Zima 2023. Mamy dokładnie dzisiaj 7 grudnia i Święty Mikołaj przyniósł mi możliwość zwiedzenia kotłowni przy kopalni Ignacy. Historia kotłowni na kopalni Ignacy, właściwie wówczas Choym, rozpoczyna się w 1897 roku. Jednak będziemy tutaj mówić o innym budynku niż ten, którego wnętrza widzicie. Wtedy też umiera książę Hugo Hohenlohe-Erringen na ujeździe, a jego majątek dziedziczy syn, książę Christian Hohenlohe-Oringen na ujeździe. Rozpoczyna on modernizację kopalni. Jednym z podjętych kroków była budowa kotłowni właśnie w 1897 roku. Obok wyposażonej w 4 kotły typu Cornwall ciepłowni stanął komin o wysokości 40 metrów. Również w 1897 roku przystąpiono do ogłębienia nowego szybu wydobywczego o nazwie Opórk. Jest to dzisiejszy szyb głowacki. Elektryfikacja kopalni nastąpiła z kolei w 1902 roku. W roku 1912 ukończono rozbudowę ówczesnej kotłowni znajdującej się przy szybie Opórk. Budynek podwyższono na potrzeby zamontowania przegrzewaczy pary. Zabudowano także 4 kotły dwupłomienicowe wyposażone w przegrzewacze. Z czasem usunięto 2 kotły starego typu. W czasach I wojny światowej kontynuowano rozbudowę kopalni pomimo oczywistych problemów z dostawą materiałów. Wydobycie węgla stanowiło jednak absolutny priorytet, gdyż stanowił on surowiec strategiczny. W tamtym czasie dokonano kolejnej rozbudowy kotłowni. Dobudowano nowy segment, przy którym postawiono nowy komin o wysokości 80 metrów. W 1916 roku we wnętrzu nowego segmentu zainstalowano 3 kotły skośno-rurkowe produkcji Linke-Hofmann-Werke. Z kolei przy starym kominie o wysokości 40 metrów wybudowano odlewnię metali wyposażoną w piec do odlewów żeliwnych oraz piec do odlewów metali kolorowych, jak i ognisko kowalskie. Dzięki temu potrzebne elementy można było odlewać na miejscu i nie trzeba było polegać na niepewnych w tamtym czasie dostawcach. W tym samym czasie w starej części kotłowni zwiększano stopniowo liczbę kotłów płomienicowych. W 1917 roku było ich 6, w 1919 8, w 1921 10, aż w 1922 istniało ich łącznie 12. W międzyczasie w 1918 roku wybudowano chłodnię kominową. W 1920 roku rozpoczęła się przebudowa i modernizacja szybu Grundmann, czyli dzisiejszego Kościuszki, który poszerzono i omurowano. Miał stać się nowym szybem wydobywczym. Rozpoczęła się również budowa maszynowni i nadszybia. Zakupiono także nową maszynę wyciągową. W sąsiedztwie szybu zaczęto z kolei stawiać nową kotłownię. Właśnie tę, którą widzicie, z kominem o wysokości 90 metrów. Budowę zakończono w 1926 roku. W kotłowni zainstalowano 2 kotły stromorurkowe o ciśnieniu 13 atmosfer z 1921 roku produkcji firmy Linke-Hofmann-Werke z Wrocławia, wtedy Breslau. Następnie do nowej ciepłowni przeniesiono 3 kotły skośno-rurkowe, które wcześniej pracowały w starej kotłowni przy szybie Opórk. Pozostawiono tam jeszcze 12 kotłów dwupłomienicowych. W drugiej połowie lat 20. przy kopalni działały 3 kotłownie, 2 wspomniane wcześniej oraz 1 przy szybie Wera w Niedobczycach. W międzyczasie w 1928 roku wyłączono z eksploatacji 6 kotłów dwupłomienicowych w starej kotłowni, a pozostałe pozostawiono w charakterze rezerwy. Pod koniec 1929 roku zamontowano 6. kocioł w nowej kotłowni, stromorurkowy, produkcji firmy Spółka Akcyjna Fischer i Gamper w Sosnowcu na ciśnienie 13 atmosfer. W tym samym czasie całkowicie wyłączono z użytku pozostałe kotły dwupłomienicowe ze starej kotłowni przy szybie Opórk. W 1942 roku, czyli w czasie trwania II wojny światowej, przystąpiono do prac nad kominem nieczynnej kotłowni przy szybie Opórk. Komin został przebudowany na wieżę ciśnień, zaś sam budynek kotłowni adaptowano na magazyn. W czasie natarcia Sowietów na szczególną uwagę zasługuje postawa długoletniego kierownika działu maszynowego Gottfrieda Lippy. Podołał on ciężkiemu zadaniu utrzymania w ruchu kotłowni oraz elektrowni, aby kopalnia ciągle była odwadniana. 27 marca 1945 roku Sowieci przejęli teren zakładu bez niszczenia go, a Gottfried Lippa został aresztowany jako Niemiec, o czym wspominają jego znajomi w swojej relacji z tamtych dni.
W 1950 roku na wyposażenie kotłowni składało się 6 kotłów. Ważna zmiana w krajobrazie kopalni nastąpiła w 1953 roku, gdy na trzonie skróconego jeszcze w czasie wojny do 40 metrów komina zamontowano zbiornik wody o pojemności 300 metrów sześciennych. Z kolei w 1958 uruchomiono nowy kocioł parowy typu OSR produkcji Sosnowieckich Zakładów Budowy Kotłów o wydajności 16 ton na godzinę oraz ciśnieniu 25 atmosfer. Kocioł zastąpił wycofane z użytku egzemplarze z 1914 oraz 1921 roku. Wkrótce rozebrano także stary komin o wysokości 40 metrów. Budowa najnowszej i wykorzystywanej obecnie kotłowni rozpoczęła się w lipcu 2010 roku. Nowoczesną kotłownię uruchomiono 1 kwietnia 2011 roku, a zaledwie dzień wcześniej na zakładkę wygaszono starą kotłownię. Do dnia 1 czerwca pozostawiono w rezerwie jeden kocioł na wypadek awarii nowej kotłowni. 2 listopada 2012 roku o godzinie 21 przewrócono 90-metrowy komin nieczynnej kotłowni.